Mba'éichapa, mba'etekópa, péina ñamoñepyrũ jeýma ñane ñe'ẽ'asãi guarani ñane ñe'ẽ, ko'ápe Puhoe Sãso, Radio Libre 1200 AM rupive. Roipota opavetévape g̃uarã peteĩ ára neporãmbajepéva, henyhẽva tesãi, mborayhu, vy'apavẽ, py'aguapy ha tekokatúgui. Tajahasa porãite ko ára oñepyrũva ha ñamomaitei opavavévape, ñande rekohápe, ñande rapichápe, taha'e ha'évape tekotevẽ ñamomaitei ikatu hag̃uáicha ñañeñandu porã ha jagueroguata ñande rekove. Muy buen día a los oyentes de Radio Libre 1200 AM, como cada sábado de 6:30 a 7:30 estamos empezando nuestro programa de la fecha, sábado 14 de diciembre de 2019, y como siempre les deseamos a todos una muy feliz jornada, plena de salud, de amor, de felicidad, de paz y de bienestar. Es lo que en este caso siempre deseamos a todos nuestros oyentes en nombre del Ateneo de Lengua y Cultura Guaraní, que es la institución que tiene a su cargo esta programación semanal. Son las 6 de la mañana 33 minutos, poteĩ aravo, mbohapypa, mbohapy aravo'i. Ha ime mbeguekatúpe jaguata jahávo hína pe ary paha gotyo, ary paha he'ise fin de año. Ha pe otyjaha mbeguekatumi hína ohasáma Ka'akupe, akokuehe, jahechákuri jepiveguáicha heta tapicha ijatýva ohóva omomaitei ha oaguyjeme'ẽ Tupãsy Ka'akupépe, jahecha kakuaáva, avei umi hi'aremivémava, karai, kuñakarai, mitãrusu katu hetaiterei, avei heta mitã ajépa, jepémo heta jey oje'e ani hag̃ua ojegueraha chupekuéra jahecha mitã'ikuéra itúva, isy, jyva ári oĩ oguata va'ekue avei ha péa ha'ehína pe ja'ekuaáva peteĩ aty guasu ha upekuévo peteĩ vy'a guasu oikóva jepi Ka'akupépe ñavo ary káda áño. Péa pe mba'e tuichavéva oime'arã katuete ikatúva ñambojoja amoite México-pe, Guadalupe, Luján, Argentina, ha péicha heta hendápe oĩ avei jerovia Tupãsy Ka'akupe joguaha. Ág̃ape ko'ápe ñande jagueromandu'aháicha Tupãsýme ñambohérama voi guaraníme ajépa ha upéi katu pa'ikuéra oñe'ẽ guaraníme, puraheikuéra oĩ guaraníme, tapichakuéra oguatáva ohóva upépe oaguyjeveme'ẽ hag̃ua avei oñe'ẽ ñane ñe'ẽ guaraníme. Ha upévare kóa ko árape ñañepyrũvo iporã ñanemandu'ami umi mba'e ojehu va'ekue rehe, ojehu va'ekue ko ára pokõindy ohasávape. Ha peteĩva upéicharamo pe mba'e guasuete ha'e haguéicha peẽme Tupãsy Ka'akupe ára. Ha upéi katu oĩma avei Ateneo rehegua akóinte ojejapóva ary pahápe, pe ha'éva hína pe mbo'esyry ñemohu'ã. Mbo'esyry he'ise curso ha ñemohu'ã he'ise finalización, la finalización de los cursos de lengua guaraní ha pe aty ojejapo oñeme'ẽ hag̃ua kuatia'atã, la ceremonia o las ceremonias, en este caso porque son muchas, de graduación, de colación oje'eháicha. Péava Ateneo-pe rojapóva ñavo ary cada año ha roho opaite táva Ateneo omba'apohápe. Péa ikatu hag̃uáicha hógape voi romog̃uahẽ rome'ẽ umi kuatia'atã mitãrusu, mitãkuña, kakuaávape oñemoarandúva Ateneo de Lengua y Cultura Guaraníme. Amombe'úmakuri peẽme umi mbo'esyry, mbo'esyry curso ajépa ojejapóva oĩ peteĩ hi'aréva peteĩ ary, un año. Pévape oñembohéra mbo'esyry kuaa ypy, kuaa ypy, ha curso básico. Ha péva rehegua hetaiterei tapicha omohu'ã ko 2019-pe. Ha péva orembovy'a ha ikatu ja'e ñanembovy'aha opahavévape, péva ohechauka hína oĩha heta tapicha ha hetave hína umi apytépe mitãrusu ha mitãkuña oñembojáva oñemoarandu hag̃ua ñane ñe'ẽ guaraníme. Ore orembopy'a rory rohechávo opaite távape oñembojaha mitãrusukuéra oñemoarandu hag̃ua guarani ñe'ẽme. Péva upéicharamo umi omohu'ãva mbo'esyry kuaaypy, el curso básico, péva rehegua oñeme'ẽ kuatia'atã heta tapichápe ha upéva riregua oĩ hína umi mbohapy ary oñemoarandu va'ekue, 3 años de estudio, de estudios, ha umívagui oiko hína mbo'ehára guarani, profesor de lengua guarani, profesora de lengua guarani. Umíva avei heta hikuái hína ko 2019-pe, haimete 750, ha ja'étaramo guaraníme pokõi siete ha sa, pokõi sa ja'e 700, ha po he'ise cinco ha pa he'ise 10, popa 50. Ja'étaramo guaranietépe upéicharamo pokõi sa popa, mbo'ehára pyahu jaguereko hína. Ha umívape oñemog̃uahẽ hína pe kuatia atã, oĩ aja pe ha'etéva rome'ẽ chupekuéra peteĩ upe ajagua hína. Ág̃a jaikuaa heta tembiapo oĩha pe Ministerio de Educación y Ciencias-pe ha ndaha'éi ku osẽ pya'etereíva. Ha upéva akóinte rojerure mbo'ehára pyahukuérape jaipy'aguapymi ajépa ha osẽtaha osẽta katuete. Ha péva upéicharamo roho ha rome'ẽ peteĩ kuatia upe aja ha'ekuéra oipuru hag̃ua hína peteĩ castellano-pe hérava constancia académica mbo'ehárakuérape g̃uarã. Ha umi aty ojejapóma va'ekuéngo miércoles 11 pyhareve rojapókuri táva Itápe, ápe Tetãpehẽ, Tetãpehẽ Departamento Central. Táva Itápe upéicharamo pe mbo'ehao tuicháva oĩ apépe hérava San Blas, pépe ojejapókuri pe aty guasu. Oĩ umi omohu'ãva mbo'ehára ha omohu'ãva pe mbo'esyry kuaaypy ha avei hogayguakuéra. Oĩ ohova'ekue isy, itúva ndive, oĩ omendáva, hembireko, iménava ha ojejapo pe aty upépe, pyhareve. Jepiveguáicha ojepurahéi ñane retã purahéi guasu, upéi oñehendúkuri oisãmbyhýva Ateneo rembiapo Itápe ñe'ẽ ha'éva hína mbo'ehára Miriam Lisa Acosta Ortiz. Ha upe rire oñeme'ẽma kuatia'atã opahavetévape. Ha ipaháoty oñe'ẽ pe peteĩ temimbo'e iñirũnguéra rérape ha avei Ateneo sãmbyhyhára guasu. Ha avei upe opakuetévoma oñehendu purahéi ñanemba'éva. Péicha ojejapókuri pe aty guasu pyhareve, miércoles 11. Ha upéi ka'aru mbohapy aravo, 3 de la tarde, ojejapo táva Emboscada-pe, Tupão San Agustín-pe, pépe oikókuri pe mbo'esyry ñemohu'ã. Ha pépe omotenondéva Ateneo rembiapo niko tembikuaajára doctora Lorenza Morel de Marecos. Ha peichaite avei ojejapo, ojepurahéi ñane retã purahéi guasu, himno nacional, oñe'ẽ mbo'ehára Lorenza Morel de Marecos, oñeme'ẽ kuatia'atã umi omohu'ãvape, oñehendu peteĩ temimbo'e ñe'ẽ iñirũnguéra rérape, upéi oñe'ẽ sãmbyhyhára guasu Ateneo pegua ha upéi katu ojehasa avei peteĩ koty guasúpe ha upépe oĩkuri purahéi, ñe'ẽpoty ha hi'upyrã. Ha ipahaitépe pe ka'arupytũ 18 aravo, 6 de la tarde, Municipalidad de Arroyo y Esteros-pe ojejapo peteĩ aty ndetuichapajepéva avei hetaiterei tapicha ijatyhaguépe, haimete 300, 350 personas tapicha ijatýkuri pe Municipalidad de Arroyo y Esteros kotyguasúpe. Ha pépe avei peteĩ mba'e iporãva ñamombe'u ojegueromandu'a mbohapypa ary Arroyo y Estero-pe omba'apoha hína Ateneo, 30 años de vida del Ateneo de Lengua y Cultura Guaraní en el, la ciudad de, en la ciudad de Arroyo y Esteros, ha pe avei oike pe mandu'ápe. Pépe oñehenóikuri umi omohu'ãkue aty peteĩháme, los que concluyeron la primera promoción en 1990, ha umíva oupaitékuri ha oñeme'ẽ chupekuéra peteĩ mandu'arã ha ojehecharamo'ã ichupekuéra ha'ekuéra omoñepyrũ rehe pe mbo'esyry upe távape. Avei oĩkuri karai táva rerekua, intendente municipal, Lázaro Ovelar, avei táva amandaje motenondehára, presidente de la Junta Municipal, Juan Ramón Cantero, ha avei ambue mburuvicha pepegua, umi apytépe oĩ avei oisãmbyhýva Ministerio de Educación y Ciencias rérape tekombo'e Arroyo y Esteros-pe, ha'éva mbo'ehára Cristian Núñez. Ha upéicha avei ojehecharamo ojehechakuaa Ateneo sãmbyhyhára upepegua, ha'éva tembikuaajára Sabina Antonia Ovelar Cabrera, mbohapypa ary ombotýva upépe 30 años, hendive romoñepyrũ hague mbo'esyry Arroyo y Esteros-pe. Avei oikókuri peteĩ jehechakuaa mbo'ehára ikatupyrýva pépe oĩva hína Elisa Ruiz, ha'éngo ombotýkuri mokõipa po ary, 25 años, ombo'eha hína Ateneo-pe. Ndikatúi ha'e ombo'e hague, ha'e ko'ag̃aitépe ombo'e ha ombo'evéta hína. Mbo'ehára Elisa Ruiz de Vázquez, upéicharamo ichupe avei heta vy'apavẽ. Ha péicha ojehasa peteĩ ka'arupytũ pyhare neporãmba jepéva, oĩkuri jeroky, oĩkuri purahéi, ha upéi peteĩ mesa guasu jerére hi'upy opaichagua peteĩteĩ oha'ãva upe ka'arupytũ pyhare. Upéi katu ambue ára ko'ẽme, 12 de diciembre, jueves, oiko avei peteĩ aty Mariano Roque Alonso-pe, pépe oĩ tembikuaajára Eduardo Acosta Medina, ha upéi ka'aru Capiatápe oĩháme mbo'ehára Mari Cristina Escobar de Argüello, upéi ka'aruvévo Areguápe oĩháme tembikuaajára Matilde Galeano Olivera, ha kuehe, viernes 13, oiko pe mbo'esyry ñemohu'ã San Lorenzo-pe ha pépe omoakãva hína tembikuaajára Miguel Ángel Verón. Umíva umi oikómava. Ha kóva ko árape ko ka'aru, 16 aravo oĩta Santísima Trinidad Paraguaýpe ha 19 aravo Asunción Centro omoakãva mbo'ehára Selva Acosta ojapóta Colegio Nacional de la Capital-pe. Upéicharamo péva iporã ñamombe'umi ha ko'ág̃a oĩ peteĩ ñanerenóiva.